Julien Zanetta, Nivermore, version française du Corbeau au XIXe siècle, édition Drault, 2020. Lu et enregistré par Charlotte Simonin. Traduction de Charles Baudelaire, 1853, qui dans l'édition Drault se trouve page 63. Le Corbeau. 1. Une fois sur le minuit lugubre, pendant que je méditais, faible et fatigué, sur main précieux et curieux volume d'une doctrine oubliée, pendant que je donnais de la tête, presque assoupie, soudain il se fit un tapotement, comme de quelqu'un frappant doucement, frappant à la porte de ma chambre. « C'est quelque visiteur, murmurai-je, qui frappe à la porte de ma chambre, ce n'est que cela, et rien de plus. » 2. Ah, distinctement, je me souviens que c'était dans le glacial décembre, et chaque tison brodait à son tour le plancher du reflet de son agonie. Ardemment, je désirais le matin. En vain m'étais-je efforcé de tirer de mes livres un sursis à ma tristesse pour ma Lénore perdue, pour la précieuse et rayonnante fille que les anges nomment Lénore, et qu'ici on ne nommera jamais plus. 3. Et le soyeux, triste et vague bruissement des rideaux pourprés me pénétrait, me remplissait de terreurs fantastiques, inconnues pour moi jusqu'à ce jour, si bien qu'enfin, pour apaiser le battement de mon cœur, je me dressai, répétant « C'est quelque visiteur qui sollicite l'entrée à la porte de ma chambre, quelque visiteur attardé sollicitant l'entrée à la porte de ma chambre, c'est cela même, et rien de plus. » 4. Mon âme en ce moment se sentit plus forte. N'hésitant donc pas plus longtemps. « Monsieur, dis-je, ou madame, en vérité, j'implore votre pardon, mais le fait est que je sommeillais, et vous êtes venu frapper si doucement, si faiblement vous êtes venu taper à la porte de ma chambre, qu'à peine étais-je certain de vous avoir entendu. Et alors, j'ouvris la porte toute grande. Les ténèbres, et rien de plus. 5. Scrutant profondément ces ténèbres, je me tins longtemps plein d'étonnement, de crainte, de doute, rêvant des rêves qu'aucun mortel n'a jamais osé rêver. Mais le silence ne fut pas troublé, et l'immobilité ne donna aucun signe. Et le seul mot proféré fut un nom chuchoté, Lénore. C'était moi qui le chuchotai, et un écho à son tour murmura ce mot, Lénore. Purement cela, et rien de plus. 6. Rentrant dans ma chambre, et sentant en moi toute mon âme incendiée, j'entendis bientôt un coup un peu plus fort que le premier. « Sûrement, dis-je, sûrement il y a quelque chose aux jalousies de ma fenêtre. Voyons donc ce que c'est, et explorons ce mystère. Laissons mon cœur se calmer un instant. Et explorons ce mystère. C'est le vent, et rien de plus. » 7. Je poussai alors le volet, et avec un tumultueux battement d'ailes, entra un majestueux corbeau digne des anciens jours. Il ne fit pas la moindre révérence, il ne s'arrêta pas, il n'hésita pas une minute. Mais avec la mine d'un lord ou d'une lady, il se percha au-dessus de la porte de ma chambre, il se percha sur un buste de Pallas, juste au-dessus de la porte de ma chambre. Il se percha, s'installa, et rien de plus. 8. Alors cet oiseau d'ébène, par la gravité de son maintien et la sévérité de sa physionomie, induisant ma triste imagination à sourire. « Bien que ta tête, lui dis-je, soit sans huppe et sans cimier, tu n'es certes pas un poltron, lugubre et ancien corbeau, voyageur parti des rivages de la nuit.
Dis-moi quel est ton nom seigneurial au rivage de la nuit plutonienne. Le corbeau dit « Jamais plus ». 9. Je fus émerveillé que ce disgracieux volatile entendît si facilement la parole, bien que sa réponse n'eût pas un bien grand sens et ne me fût pas d'un grand secours, car nous devons convenir que jamais il ne fut donné à un homme vivant de voir un oiseau au-dessus de la porte de sa chambre, un oiseau ou une bête sur un buste sculpté au-dessus de la porte de sa chambre, se nommant d'un nom tel que « jamais plus ». 10. Mais le corbeau, perché solitairement sur le buste placide, ne proféra que ce mot unique, comme si dans ce mot unique il répandait toute son âme. Il ne prononça rien de plus, il ne remua pas une plume, jusqu'à ce que je me prisse à murmurer faiblement. D'autres amis se sont déjà envolés loin de moi. Vers le matin, lui aussi, il me quittera, comme mes anciennes espérances déjà envolées. L'oiseau dit alors « Jamais plus ». 11. Tressaillant au bruit de cette réponse jetée avec tant d'à-propos. Sans doute, dis-je, ce qu'il prononce est tout son bagage de savoir qu'il a pris chez quelque maître infortuné que le malheur impitoyable a poursuivi ardemment, sans répit, jusqu'à ce que ses chansons n'eussent plus qu'un seul refrain, jusqu'à ce que le de profundis de son espérance eût pris ce mélancolique refrain. Jamais, jamais plus. 12. Mais, le corbeau induisant encore toute ma triste âme à sourire, je roulai tout de suite un siège à coussins en face de l'oiseau et du buste et de la porte. Alors, m'enfonçant dans le velours, je m'appliquai à enchaîner les idées aux idées, cherchant ce que cet augural oiseau des anciens jours, ce que ce triste, disgracieux, sinistre, maigre et augural oiseau des anciens jours voulait faire entendre en croissant son « jamais plus ». 13. Je me tenais ainsi, rêvant, conjecturant, mais n'adressant plus une syllabe à l'oiseau, dont les yeux ardents me brûlaient maintenant jusqu'au fond du cœur. Je cherchais à deviner cela, et plus encore, ma tête reposant à l'aise sur le velours du coussin que caressait la lumière de la lampe, ce velours violet caressé par la lumière de la lampe que sa tête, à elle, ne pressera plus. Ah, jamais plus. 14. Alors, il me sembla que l'air s'épaississait, parfumé par un encensoir invisible que balançaient des séraphins dont les pas frôlaient le tapis de la chambre. « Infortuné !» m'écriai-je, « ton Dieu t'a donné par ses anges. Il t'a envoyé du répit et du népenthes dans tes ressouvenirs de Lénore. Bois, oh, bois ce bon népenthes, et oublie cette Lénore perdue. » Le corbeau dit « Jamais plus ». 15. Prophète, dis-je, être de malheur, oiseau ou démon, mais toujours prophète, que tu sois un envoyé du tentateur, ou que la tempête t'ait simplement échoué, naufragé, mais encore intrépide, sur cette terre déserte, ensorcelée, dans ce logis par l'horreur hantée, dis-moi sincèrement, je t'en supplie, existe-t-il ici un baume de Judée? Dis, je t'en supplie. Le corbeau dit, jamais plus. 16. Prophète, dis-je, être de malheur, oiseau ou démon, toujours prophète, par ce ciel tendu sur nos têtes, par ce Dieu que tous deux nous adorons, dis à cette âme, chargée de douleur, si dans le paradis lointain, elle pourra embrasser une fille sainte que les anges nomment Lénore, embrasser une précieuse et rayonnante fille que les anges nomment Lénore. Le corbeau dit « Jamais plus ». 17. Que cette parole soit le signal de notre séparation, oiseau ou démon, hurlai-je en me redressant. Rentre dans la tempête, retourne au rivage de la nuit plutonienne. Ne laisse pas ici une seule plume noire comme souvenir du mensonge que ton âme a proféré.
laisse ma solitude inviolée, quitte ce buste au-dessus de ma porte. Arrache ton bec de mon cœur et précipite ton spectre loin de ma porte. Le corbeau dit « Jamais plus ». 18. Et le corbeau, immuable, est toujours installé sur le buste pâle de Pallas, juste au-dessus de la porte de ma chambre, et ses yeux ont toute la semblance des yeux d'un démon qui rêve, et la lumière de la lampe, en ruisselant sur lui, projette son ombre sur le plancher, et mon âme, hors du cercle de cette ombre qui gît flottante sur le plancher, ne pourra plus s'élever. Jamais plus. Julien Zanetta, Nivermore, version française du Corbeau au XIXe siècle, Draw, 2020. Lu et enregistré par Charlotte Simonin. Traduction de Jean-Baptiste François-Ernest de Châtelain, 1857. Dans l'édition Draw, cette traduction se trouve page 81. La corneille. 1. Un soir, vers le triste minuit, que tout absorbée dans ma nuit, ma tête tombait affaissée sur une légende passée, pendant que je m'assoupissais, que dans un songe voyageais. Il se fit un bruit peu sonore, à ma porte, et m'éveillant, su. Je me dis, me le remémore, c'est un visiteur, rien de plus. Que peut-on me vouloir encore? 2. Oh, m'en souviens distinctement, c'était en décembre, vraiment. Sur le parquet, par parenthèse, jetait son ombre chaque braise. Je souhaitais le lendemain, j'avais dans mes livres en vain cherché solace qui restaure, pour celle au regret superflu que les anges nomment Lénore, qu'ici-bas ne reverrai plus, mais qui dans mon cœur vit encore. 3. Et le froufrou tout chuchotant, de chaque rideau tremblotant, remplit mon âme d'épouvante, si, que jusqu'alors je m'en vante, n'avais eu semblable terreur, et pour tranquilliser mon cœur, je me dis, me le remémore, c'est un visiteur, un intrus, qui frappe à ma porte et m'implore, c'est un visiteur, rien de plus. Que peut-on me vouloir encore? 4. Maître de mon émotion, lors sans plus d'hésitation, entrez monsieur, entrez madame, et pardonnez-moi sur mon âme, je dormais, et profondément, et vous frappiez si doucement, qu'un tel petit bruit s'évapore, et se perd un si confus. Sur ce, sans parler plus encore, j'ouvre la porte et vois... M'ôtu? Quoi? L'obscurité que j'abhorre. 5. Plongeant dans cette obscurité, un regard craintif, agité, je rêvais là, lorsque j'y songe, un long et bien bizarre songe. Mais seul le silence régnait, et l'obscurité se taisait. Un chuchotement incolore flotta sur le vide diffus, ce nom par moi dit bas, Lénore. Seulement ce nom, rien de plus. Et l'écho soupira, Lénore. 6. Dans la chambre rentrant alors, ému d'esprit, ému de corps, bientôt se fit jour, ô merveille, un bruit plus fort à mon oreille. Oh, dis-je, ce balbutiement, à la fenêtre et sûrement. Voyons, approchons-nous du store, et sur nous prenons le dessus. Alors mon œil explore, mais c'est le vent et rien de plus, le vent qui pince, ça m'endort. 7. Cependant, j'ouvre le volet, et que vois-je entrer, s'il vous plaît?
se trémoussant une corneille, majestueuse, antique et vieille. Elle ne fit point de salut, mais comme une reine s'en fut se percher, je la vois encore, sur ma pallas, juste au-dessus de la porte, me remémore, et puis s'assit et rien de plus, sans prendre un air de matamore. 8. L'or, par sa haute gravité, charmant mon sourire attristé, moi je dis à l'oiseau d'ébène, bien que ta crête soit à peine couverte d'un rare duvet, tu n'es pas certes un freluquet, corneille, toi que l'on honore depuis les temps du vieux Cadmus. Ton nom chez Pluton, je l'implore. Mon nom chez Pluton, jamais plus. Dis, n'est-ce pas un nom sonore? 9. Et moult, vous pensez, m'étonnait d'ouïr un oiseau si peu gai parler de manière aussi claire, bien que peu faite à satisfaire, car vous m'accordez, n'est-ce pas, qu'un être humain dans aucun cas ne vit de la nuit à l'aurore sur une pallas par Phébus et par-dessus sa porte encore un oiseau tel que jamais plus, aux yeux brillants comme phosphore. 10. Mais la corneille gravement sur le buste assise aisément, comme si c'était un symbole, ne dit pas une autre parole. Elle ne prononça plus rien et se drapa dans son maintien, jusqu'à ce que je dise encore. Mes amis les plus assidus m'ont quitté. Bien avant l'aurore, l'oiseau partira. Jamais plus, dit l'oiseau de sa voix sonore. 11. D'étonnement je tressaillis à ce mot profond, si concis. Mais ce mot, me dis-je, est sans doute de son savoir la somme toute, et c'est chez quelque meurt de faim qu'elle a ramassé ce refrain. Quand l'espérance se déflore, quand on fuit les derniers écus, quand du cœur ce mot s'évapore. Non plus jamais, non jamais plus, que l'on dit du soir à l'aurore. 12. Mais par sa haute gravité, charmant mon sourire attristé, moi, je fais vers l'oiseau d'ébène virer mon fauteuil et sans gêne, m'affaissant sur le doux velours, à travers mes pensées je cours. Je voulais, me le remémore, savoir le mot de ce rébut que croassait l'oiseau pécore, et plus jamais, et jamais plus, mot que, ma foi, j'entends encore. 13. Je voulais deviner cela, mais sans en rien dire. Ouida, où voilà-t-il la tête chauve qui dardait sur moi son œil fauve? Réfléchissant, j'étais assis sur le dada de l'indécis, ayant grand besoin d'ailes et bords, chevauchant dessus, pressant ce coussin que Lénore, là, ne pressera jamais plus, ce pauvre ange de mon aurore. 14. Lors, il me sembla que plus lourd devenait l'air et qu'un pas sourd, comme serait le pas d'un ange, sur le tapis glissait étrange. Ah, m'écriai-je, malheureux, le ciel miséricordieux t'envoya l'oubli qui restaure, qui rend les souvenirs confus. Tiens, prends l'oubli dans cet amphore. La corneille dit jamais plus n'oubliera Lénore. 15. Dis-moi, prophète de malheur, oiseau fatal ou tentateur, soit que t'aies jeté la tempête ici pour abriter ta tête, soit pour y fomenter l'horreur, soit pour y semer la terreur. Dis-moi, dis-le-moi, je t'implore, pour soulager mes maux ardus, n'est-il pas quelque mandragore? La corneille dit, jamais plus, en vain tu chercherais encore. 16. Dis-moi, prophète de malheur, oiseau fatal ou tentateur, du ciel par la voûte azurée. Oh, dis à mon âme éplorée,
dit pour soulager sa douleur, si dans un Éden de bonheur, elle le doit, brillant météore, revoir au milieu des élus un ange du nom de Lénore. La corneille dit « Jamais plus, à quoi bon le chercher encore ?» 17. Va, que ce mot soit le signal de ton départ, oiseau fatal. Tout en bondissant, m'écriai-je, pars, vilain démon sacrilège. Pars, ne laisse ici rien de toi, ni ton ombre sur la paroi de mon cœur affreux minotaure. Pars, abandonne le dessus de ma porte, fuis, je t'abhorre. La corneille dit « Jamais plus, j'y suis bien et j'y reste encore. » 18. Et la corneille, sans bouger, reste assise et sans déloger sur ma pallas au front auguste, et se goberge sur son buste, et ses yeux ont le vague aussi d'un démon qui sent le roussi, et ma lampe d'un reflet d'or, l'oiseau devenu mon Argus. Et son ombre gîte incolore sur le parquet, et jamais plus cette ombre elle ne s'évapore. Julien Zanetta, Nivermore, version française du Corbeau au XIXe siècle, Drault, 2020. Lu et enregistré par Charlotte Simonin. Traduction de Stéphane Mallarmé, 1875, qui dans l'édition Drault se trouve page 100. Le Corbeau. 1. Une fois, par un minuit lugubre, tandis que je m'appesantissais, faible et fatigué, sur ma incurieuse et bizarre volume de savoir oublier, tandis que je dodelinais la tête, somnolent presque, soudain se fit un heurt, comme de quelqu'un frappant doucement, frappant à la porte de ma chambre. Cela seul, et rien de plus. 2. Ah, distinctement. Je me souviens que c'était en le glacial décembre, et chaque tison, mourante isolée, ouvrageait son spectre sur le sol. Ardemment, je souhaitais le jour. Vainement j'avais cherché d'emprunter à mes livres un sursis au chagrin de la Lénore perdue, de la rare et rayonnante jeune fille que les anges nomment Lénore. De nom, pour elle ici, non jamais plus. 3. Et de la soie l'incertain et triste bruissement en chaque rideau purpural me traversait, m'emplissait de fantastiques terreurs pas senties encore. Si bien que, pour calmer le battement de mon cœur, je demeurais maintenant à répéter « C'est quelque visiteur qui sollicite l'entrée à la porte de ma chambre. Quelque visiteur qui sollicite l'entrée à la porte de ma chambre. C'est cela, et rien de plus. » 4. Mon âme se fit subitement plus forte, et, n'hésitant davantage, « Monsieur, dis-je, ou madame, j'implore véritablement votre pardon, mais le fait est que je somnolais, et vous vîntes si doucement frapper, et si faiblement, vous vîntes heurter à la porte de ma chambre, que j'étais à peine sûr de vous avoir entendu. Ici, j'ouvris grande la porte. Les ténèbres, et rien de plus. 5. Loin dans l'ombre regardant, je me tins longtemps à douter, m'étonner et craindre, à rêver des rêves qu'aucun mortel n'avait osé rêver encore. Mais le silence ne se rompit point, et la quiétude ne donna de signe, et le seul mot qui se dit fut le mot chuchoté « Lénore ». Je le chuchotai, et un écho murmura de retour le mot « Lénore ». Purement cela, et rien de plus. 6. Rentrant dans la chambre toute l'âme en feu, j'entendis bientôt un heurt, en quelque sorte, plus fort qu'auparavant. Sûrement, dis-je, sûrement c'est quelque chose à la persienne de ma fenêtre.
Voyons donc ce qu'il y a et explorons ce mystère. Que mon cœur se calme un moment et explore ce mystère. C'est le vent, et rien de plus. 7. Au large, je poussais le volet. Quand, avec mains enjouements et agitation d'ailes, entra un majestueux corbeau des 5 jours de jadis. Il ne fit pas la moindre révérence, il ne s'arrêta ni n'hésita un instant, mais, avec une mine de lord ou de lady, se percha au-dessus de la porte de ma chambre. Se percha sur un buste de Pallas juste au-dessus de la porte de ma chambre. Se percha, siégea et rien de plus. 8. Alors, cet oiseau d'ébène, induisant ma triste imagination au sourire par le grave et sévère décorum de la contenance qu'il eut. Quoique ta crête soit chenue et rase, non, dis-je, tu n'es pas pour sûr un poltron, spectral, lugubre et ancien corbeau, errant loin du rivage de nuit. Dis-moi quel est ton nom seigneurial au rivage plutonien de nuit. Le corbeau dit « Jamais plus ». 9. Je m'émerveillai fort d'entendre ce disgracieux volatile s'énoncer aussi clairement, quoique sa réponse n'eût que peu de sens et peu d'à propos, car on ne peut s'empêcher de convenir que nul homme vivant n'eut encore l'heure de voir un oiseau au-dessus de la porte de sa chambre, un oiseau, ou toute autre bête, seul buste sculpté, au-dessus de la porte de sa chambre, avec un nom tel que « Jamais plus ». 10. Mais le corbeau, perché solitairement sur ce buste placide, parla ce seul mot, comme si son âme, en ce seul mot, il la répandait. Je ne proférai donc rien de plus. Il n'agita donc pas de plume, jusqu'à ce que je fisse à peine davantage que marmotter. D'autres amis déjà ont pris leur vol. Demain, il me laissera comme mes espérances déjà ont pris leur vol. Alors l'oiseau dit « Jamais plus ». 11. Tressaillant au calme rompu par une réplique si bien parlée, « Sans doute, dis-je, ce qu'il profère est tout son fond et son bagage, pris à quelque malheureux maître que l'impitoyable désastre suivit de près, et de très près suivit, jusqu'à ce que ses chansons comportassent un unique refrain. Jusqu'à ce que les chants funèbres de son espérance comportassent le mélancolique refrain de « Jamais, jamais plus ». 12. Le corbeau induisant toute ma triste âme encore au sourire, je roulai soudain un siège à coussin en face de l'oiseau et du buste et de la porte. Et m'enfonçant dans le velours, je me pris à enchaîner songerie à songerie, pensant à ce que cet augural oiseau de jadis, à ce que ce sombre, disgracieux, sinistre, maigre et augural oiseau de jadis signifiait en croassant « jamais plus ». 13. Cela, je m'assis occupé à le conjecturer, mais n'adressant pas une syllabe à l'oiseau dont les yeux de feu brûlaient, maintenant, au fond de mon sein. Cela et plus encore, je m'assis pour le deviner, ma tête reposant à l'aise sur la housse de velours des coussins que dévorait la lumière de la lampe. Housse violette de velours dévorée par la lumière de la lampe, qu'elle ne pressera plus. Ah, jamais plus. 14. L'air, me sembla-t-il, devint alors plus dense, parfumé selon un encensoir invisible balancé par les séraphins dont le pied, dans sa chute, tintait sur l'étoffe du parquet. « Misérable !» m'écriai-je, « ton Dieu t'a prêté, il t'a envoyé par ses anges le répit. Le répit et le népenthes dans ta mémoire de Lénore. Bois, ô bois ce bon népenthes, et oublie cette Lénore perdue. » Le corbeau dit « Jamais plus. » 15.
Prophète, dis-je, être de malheur, prophète, oui. Oiseau ou démon. Que si le tentateur t'envoya où la tempête t'échoua vers ses bords, désolé et encore tout indompté, vers cette déserte terre enchantée, vers ce logis par l'horreur hanté, dis-moi véritablement, je t'implore, y a-t-il du baume en Judée? Dis-moi, je t'implore. Le corbeau dit, jamais plus. 16. Prophète, dis-je, être de malheur, prophète, oui, oiseau ou démon, par les cieux sur nous épars, et le Dieu que nous adorons tous deux, dis à cette âme de chagrin chargée si, dans le distant Éden, elle doit embrasser une jeune fille sanctifiée que les anges nomment Lénore. Embrasser une rare et rayonnante jeune fille que les anges nomment Lénore. Le corbeau dit « Jamais plus ». 17. Que ce mot soit le signal de notre séparation, oiseau ou malin esprit, hurlai-je en me dressant. Recule en la tempête et le rivage plutonien de nuit. Ne laisse pas une plume noire ici comme un gage du mensonge qu'a proféré ton âme. Laisse invioler mon abandon. Quitte le buste au-dessus de ma porte, ôte ton bec de mon cœur et jette ta forme loin de ma porte. Le corbeau dit « Jamais plus ». 18. Et le corbeau, sans voleter, siège encore sur le buste pallide de Pallas, juste au-dessus de la porte de ma chambre. Et ses yeux ont toute la semblance des yeux d'un démon qui rêve, et la lumière de la lampe, ruisselant sur lui, projette son ombre à terre. Et mon âme, de cette ombre qui gît flottante à terre, ne s'élèvera jamais plus. Julien Zanetta, Nivermore, version française du Corbeau au XIXe siècle, Drault 2020. Lu et enregistré par Charlotte Simonin. Traduction d'Émile Blémont, 1882. Dans l'édition Drault, cette traduction se trouve page 149. Le corbeau, imité d'Edgar Poe. 1. Une fois par un minuit sombre, j'étais accoudé, là, plein d'ombre, sur maint livre ancien, bizarre et cher trésor, quand j'entendis, dans le silence où se berçait ma somnolence, frapper, selon toute apparence, à la porte du corridor. Qui donc, pensais-je, à ma porte, peut bien frapper de la sorte? Bah, quelque ami tardif est dans le corridor. C'est cela, rien de plus. Tout dort. 2. Oh, c'était le froid décembre, et sur le parquet de ma chambre, le spectre des tisons mourants flottait dans l'or. Anxieux, j'attendais l'aurore. En vain, je me le remémore. Avec les livres que j'honore, j'essayais d'oublier Lénore, d'oublier l'âme envolée, la douce vierge voilée, qui par les voix du ciel s'entend nommer Lénore. Mais ce n'est plus pour moi qu'ombre et mort. 3. Le soyeux et vague murmure des longs rideaux de pourpre obscur m'emplissait de terreur non ressentie encore, d'une terreur si fantastique que pour calmer mon cœur mystique, je dis tout haut d'un ton sceptique, en raillant mon fiévreux transport, c'est que le diable m'emporte, quelqu'un qui frappe à ma porte. Et que je répétais, maîtrisant mon transport. C'est cela, rien de plus, tout dort. 4. Je me sentis,
l'âme plus ferme, voulant mettre à mon doute un terme. « Monsieur, dis-je, ou madame, excusez, j'eus le tort de faire un léger somme, et puis vous avez frappé comme un fantôme, non comme un homme. Vraiment, ce n'est point sans effort que j'ai compris qu'à ma porte, l'on s'annonçait de la sorte. » Ma porte, ce disant, je l'ouvris. Vain effort, rien que la nuit, l'hiver, la mort. 5. Longtemps je scrutais les ténèbres, hanté par des songes funèbres, que nul mortel n'avait osé rêver encore. Mais rien ne troubla le silence. Rien ne trembla dans l'ombre immense, pleine d'horreur et de démence. Un seul mot s'exhala, Lénore. C'est moi, dont l'angoisse folle chuchotait cette parole. Un écho faiblement me répondit, Lénore. Rien de plus que ce nom mort. 6. Alors, je rentrai dans ma chambre, l'âme en feu par ce froid décembre, mais soudain j'entendis frapper un peu plus fort. Je voulus de moi rester maître. Voyons, me dis-je, ce doit être ma jalousie à ma fenêtre. Le vent soufflait, le vent s'endort. Calmons-nous, point de vertige. Est-il là quelque prodige? Non, c'est le vent d'hiver qui souffle puis s'endort. Ce n'est rien que le vent du nord. 7. J'ouvris la fenêtre et d'emblée entra, bruyant, à la volée, un grand corbeau, corbeau patriarche, un Nestor, pas la moindre cérémonie. Comme un grand seigneur à manie, sans compliment, sans ironie, il s'alla percher tout d'abord sur la pallas que supporte une console à ma porte. Il y vola tout droit, s'y percha tout d'abord, simple, grave et froid, comme un lord. 8. Le vieil oiseau couleur d'ébène, distrayant ma pauvre âme en peine, par son air solennel et tragique port, je lui dis « Encore que ta tête soit toute chauve, soit sans crête, tu sembles une brave bête, maigre échappée du sombre bord. Mais s'il est vrai que tu viennes des ombres plutoniennes, réponds, corbeau, quel est ton titre au sombre bord? » Le corbeau me dit « Hiver, mort. » 9. J'admirais beaucoup la subtile réplique du noir volatile, bien qu'avec ma pensée elle eût peu de rapport. Car, nous pouvons l'avouer vite, rarement on a la visite d'une bête qui vous récite ses noms et prénoms comme un lord. Il est rare que Minerve, par un morne minuit serve, de perchoir à l'oiseau, grave et froid comme un lord, qui porte un tel titre, hiver, mort. 10. Mais le grand corbeau solitaire, installé sur le buste austère, ne dit que ce mot-là, comme si le trésor de son âme, en ce mot unique, tint par quelque vertu magique. Puis il resta muet, tragique. Bien des âmes ont pris l'essor et m'ont quitté, murmurai-je. Quand poindra l'aube de neige, ce visiteur aussi prendra vite l'essor. Et le corbeau fit hiver, mort. 11. À cette réponse opportune, symbole étrange d'infortune, je tressaillis. Pardieu, me dis-je en esprit fort, ces deux mots font tout son bagage, de science il les tient, je gage, de quelque triste personnage, si bien accablé par le sort, que le cri de la souffrance et le glas de l'espérance
formait dans son cœur faible, écrasé par le sort, ce constant refrain. Hiver, mort. 12. Tout intrigué par le ramage de cette énigme au noir plumage, je roulais mon fauteuil vers le sombre Nestor. Pour regarder l'antique bête, au dossier, j'appuyais ma tête. Et ma fantaisie inquiète chercha s'il était quelque accord unissant mes destinées aux paroles obstinées du fatidique oiseau qui, sûr de cet accord, croissait toujours hiver, mort. 13. Muet, je sondais ce mystère devant le corbeau solitaire dont l'œil brûlait mon cœur d'un feu subtil et fort. Je songeais, la tête enfoncée dans le velours et caressée par la lampe presque épuisée. Je songeais à celle qui dort, là-bas dans l'ombre en détresse, sans nul rayon de tendresse. À la sainte beauté qui d'un lourd sommeil dort, au lit dur et froid de la mort. 14. Je crus alors, dans l'air paisible, voir un encensoir invisible, dont les anges faisaient teinter les anneaux d'or, et je m'écriai, Dieu t'envoie. Malheureux, un parfum de joie, oublie enfin, et noie le souvenir de ta Lénore, dans le népenthes étrange que vient te verser un ange. Bois ce doux népenthes, oublie enfin Lénore. Mais le corbeau dit, hiver, mort. 15. Prophète de malheur, criai-je, prophète au cruel sortilège, quel infernal orage a poussé ton essor vers ma solitude hantée par l'horreur, aux bêtes indomptées. Bête sinistre, ombre entêtée, réponds, est-il vraiment encore quelque baume en Galilée pour mon âme désolée? Est-il, réponds, est-il un divin baume encore? Et le corbeau dit, hiver, mort. 16. Spectre sinistre et sacrilège, messager du deuil, répétai-je, par Dieu qui nous entend, mon cœur sans réconfort te supplie, hélas, et t'implore. Est-il un paradis que dort une éternelle et douce aurore? Y retrouverai-je Lénore, la Vierge idéale unique, blanche en sa blanche tunique, la Vierge de beauté qu'on nomme au ciel Lénore? Le corbeau reprit, hiver, mort. 17. Bête ou démon que ta réplique soit donc le signal de ta fuite, fis-je alors, me dressant. Retourne au sombre bord, rentre dans l'enfer et l'orage, ôte de mon cœur qu'il ravage ton bec altéré de carnage. Tu mens, tu vas mentir encore. Va-t'en, devin dérisoire, sans perdre de plume noire qui fasse que de toi je me souvienne encore. Mais le corbeau dit, hiver, mort. 18. Il n'a pas fui. Non, de cette heure, il est là, présent, il demeure. Sur ma blanche pallas, il se tient. C'est le sort. Son regard, plus aigu qu'un glaive, et suspendu sur moi sans trêve, a tout l'air d'un démon qui rêve. Sur le parquet son ombre d'or se berce et dort sous la lampe. Mon âme en cette ombre trempe, et mon âme jamais de cette ombre qui dort n'émergera, même à la mort. Julien Zanetta, Nevermore, version française du Corbeau au XIXe siècle. Dreux, 2020. Lu et enregistré par Charlotte Simonin. Traduction d'Ernest Guillemot, 1884. Dans l'édition Dreux,
Cette traduction se trouve page 167. Le corbeau. 1. Vers le milieu d'une nuit lugubre, comme je méditais, faible et fatigué, sur un curieux et bizarre traité de science oubliée, comme je m'affaissais, presque sommeillant, tout à coup j'entendis un frappement, comme un frôlement, à la porte de ma chambre. C'est quelque visiteur attardé, réclamant admission à la porte de ma chambre, simplement, et rien de plus. 2. Ah, je me rappelle distinctement, c'était dans le glacial décembre, et chaque tison expirant dans l'âtre projetait son spectre sur le plancher. Ardemment je souhaitais le matin. Vainement j'avais demandé à mes livres un sursis à ma douleur de la morte Lénore, de la rare et radieuse vierge que les anges nomment Lénore, sans nom ici-bas, jamais plus. 3. Et le léger bruissement de la soie des rideaux de pourpre me glaçait, m'emplissait d'un effroi fantastique que je n'avais jamais éprouvé, si bien que, pour calmer les battements de mon cœur, je me pris à répéter « C'est quelque visiteur réclamant admission à la porte de ma chambre, simplement, et rien de plus. » 4. Bientôt mon âme devint plus forte. Alors, n'hésitant plus, « Monsieur, dis-je, ou madame, vraiment, j'implore votre pardon. Mais le fait est que je faisais un somme, et vous frappâtes si légèrement, et vous heurtâtes si insensiblement à la porte de ma chambre, que je crus à peine vous entendre. Ici, j'ouvris la porte toute grande, les ténèbres, et rien de plus. 5. Les sondant d'un regard profond, je restais longtemps, dans la perplexité, dans la crainte, dans le doute, rêvant des rêves qu'aucun mortel n'osa jamais rêver. Mais le calme persista, l'immobilité resta muette, et le seul mot émis fut celui que je murmurais, « Lénore !» Je murmurai ce mot, et un écho redit ce mot, « Lénore !» simplement, et rien de plus. 6. Rentré dans ma chambre, toute mon âme brûlant dans mon corps, de nouveau j'entendis un frappement un peu plus fort qu'auparavant. Pour le coup, dis-je, c'est quelque chose au volet de ma fenêtre. Voyons donc ce qu'il en est, et tâchons d'éclaircir ce mystère. Paix, mon cœur, paix un moment. Et tâchons d'éclaircir ce mystère. C'est le vent, et rien de plus. 7. Ici, j'ouvris les 2 battants. Quand, tout agité, tout effaré, entre un solennel corbeau, vénérable spécimen du bon temps jadis. Pas la moindre salutation, pas un moment d'arrêt ni d'hésitation, mais avec une mine de lord ou de lady, il va percher au-dessus de la porte, va percher sur le buste de Pallas, au-dessus du chambranle de la porte, puis il s'assied, et rien de plus. 8. Alors ce grotesque oiseau, arrachant un sourire à ma tristesse par le grave et austère décorum dont son attitude était empreinte. Toute tondue et rasée que soit ta crête, tu n'es certes pas, dis-je, un couard, lugubre renfrogné et antique corbeau, fugitif de la rive nocturne. Dis-moi quel est ton nom seigneurial sur les rives de la nuit plutonique. Le corbeau dit « Jamais plus ». 9.
J'admirais fort qu'un oiseau grossier entendît les choses si clairement, quoique sa réponse n'offrît ni grande signification ni grand renseignement. Car on ne peut s'empêcher d'avouer que jamais être vivant jusqu'ici n'eut la chance de voir au-dessus de la porte de sa chambre, oiseau ou bête quelconque, sur le buste sculpté au-dessus de la porte de sa chambre, avec pareil nom. Jamais plus. 10. Mais l'oiseau, isolé et recueilli sur son buste, dit seulement ces deux mots, comme si dans ces deux mots il eût vidé son âme tout entière. Pas un mot de plus il n'émit. Pas une plume il n'agita. Jusqu'au moment où je murmurai « D'autres amis avant lui m'ont quitté. Demain matin il me quittera, comme avant lui m'ont quitté mes espérances. » Alors l'oiseau dit « Jamais plus. » 11. Arraché à ma rêverie par une répartie si appropriée, nul doute, dis-je, ce qu'il croisse est tout son fond et tout son bilan, emprunté à un maître infortuné que le destin impitoyable harcela et talonna, jusqu'à ce que ses chants n'eussent plus qu'un refrain, jusqu'à ce que les chants funéraires de ses espérances adoptassent ce mélancolique refrain de « Jamais, jamais plus. » 12. Mais le corbeau, arrachant de nouveau un sourire à ma tristesse, vite je roulai mon fauteuil en face de l'oiseau, du buste et de la porte. Là, m'affaissant sur le velours, je me pris à entasser rêverie sur rêverie, me demandant ce que cet oiseau de mauvais augure, cet oiseau lugubre, renfrogné, décharné, répulsif, et de mauvais augure, voulait dire en croissant jamais plus. 13. Voilà ce que je m'efforçais de débrouiller, mais sans adresser une syllabe au volatile, dont les yeux de feu me brûlaient maintenant jusqu'au fond de l'âme. Voilà ce que je cherchais à deviner, ma tête mollement reposée sur le velours du dossier où la lampe dardait sa lumière. Mais sur lequel velours où la lampe dardait sa lumière, elle ne s'appuiera jamais plus. 14. Alors, il me sembla que l'air s'épaississait, parfumé par un encensoir invisible, balancé par des séraphins dont les pas tintaient sur le tapis touffu. Ingrat, me dis-je, les dieux t'envoient, en t'envoyant ces anges, un sursis à tes douleurs, un épenté contre le souvenir de Lénore. Absorbe, oh, absorbe ce doux népenté, et oublie la morte Lénore. Le corbeau dit « Jamais plus. » 15. Devin, dis-je, prophète de malheur, prophète pourtant oiseau ou démon, qui que tu sois, démon tentateur ou victime de la tempête, désolé, mais indompté encore sur cette terre désertée et peuplée d'ombres, en ce pays hanté par l'horreur, dis la vérité, je t'adjure. Est-il encore un baume dans Gilead? Réponds, réponds, je t'adjure. Le corbeau dit « Jamais plus. » 16. Devin, dis-je, prophète de malheur, prophète pourtant oiseau ou démon, par ce ciel qui pèse sur nous, par le Dieu que nous adorons tous deux, dis à cette âme surchargée si, dans un Éden lointain, elle étreindra une Vierge sainte que les anges nomment Lénore, si elle s'unira à une pure et radieuse Vierge que les anges nomment Lénore. Le corbeau dit « Jamais plus. » 17.
que ce mot scelle notre séparation, hurlai-je, en me dressant tout d'une pièce. Va-t'en, replonge-toi dans la tempête et dans la nuit plutonienne. Ne laisse derrière toi aucune de tes plumes noires témoigner du mensonge que ton âme a formulé. Laisse ma solitude inviolée, quitte ce buste au-dessus de ma porte. Ôte ton bec de dedans mon cœur, et ôte ta forme de dessus ma porte. Le corbeau dit « Jamais plus ». 18. Et le corbeau, loin de s'envoler, est resté assis, reste encore assis, sur le buste blafard de Pallas, au-dessus de la porte de ma chambre. Et ses yeux ont toute l'apparence de ceux d'un démon qui rêvasse. Et la lueur de la lampe, ruisselant sur lui, projette son spectre sur le plancher. Et mon âme, rivée à cette ombre qui tremblote sur le plancher, sera délivrée jamais plus. Julien Zanetta, Nivermore, version française du Corbeau au XIXe siècle. Draw, 2020. Lu et enregistré par Charlotte Simonin. Traduction de Maurice Rollina, 1884. Dans l'édition de Draw, elle se trouve page 175. Le Corbeau, d'après Edgar Poe. 1. Vers le sombre minuit, tandis que, fatigué, j'étais à méditer sur maint volume rare, pour tout autre que moi dans l'oubli relégué, pendant que je plongeais dans un rêve bizarre, il se fit tout à coup comme un tapotement de quelqu'un qui viendrait frapper tout doucement chez moi. Je dis alors, bâillant d'une voix morte, « C'est quelque visiteur, oui, qui frappe à ma porte, c'est cela seul, et rien de plus. » 2. Ah, très distinctement je m'en souviens, c'était, par un âpre décembre au fond du foyer pâle, chaque braise à son tour lentement s'émiettait, en brodant le plancher du reflet de son râle. Avide du matin, le regard indécis, j'avais lu, sans que ma tristesse eût un sursis, ma tristesse pour l'ange enfui dans le mystère, que l'on nomme là-haut Lénore et que sur terre on ne nommera jamais plus. 3. Et les rideaux pourprés sortaient de la torpeur, et leur soyeuse voix si triste et si menue me faisait tressaillir, m'emplissait d'une peur fantastique et pour moi jusqu'alors inconnue, si bien que pour calmer enfin le battement de mon cœur, je redis debout, évidemment, c'est quelqu'un attardé qui, par ce noir décembre, est venu frapper à la porte de ma chambre. C'est cela même et rien de plus. 4. Pourtant, je me remis bientôt de mon émoi et sans temporiser. Monsieur, dis-je, ou madame ou bien monsieur, de grâce, excusez-moi de vous laisser ainsi dehors, mais sur mon âme, je sommeillais, et vous avez tapoté si doucement à ma porte qu'en vérité, à peine était-ce un bruit humain que l'on entende. Et cela dit, j'ouvris la porte toute grande. Les ténèbres et rien de plus. 5. Longuement à pleins yeux, je restai là, scrutant les ténèbres, rêvant des rêves qu'aucun homme n'osa jamais rêver, stupéfait, hésitant, confondu et béant d'angoisse, mais en somme, pas un bruit ne troubla le silence enchanté et rien ne frissonna dans l'immobilité. Un seul nom fut soufflé par une voix, Lénore. C'était ma propre voix. L'écho, plus bas encore, redit ce mot et rien de plus. 6. Je rentrai dans ma chambre à pas lents
Et tandis que mon âme, au milieu d'un flamboyant vertige, se sentait défaillir et rouler, j'entendis un second coup, plus fort que le premier. « Tiens, dis-je, on cogne à mon volet. Diable, je vais y voir. Qu'est-ce que mon volet pourrait donc bien avoir? Car il a quelque chose, allons à la fenêtre, et sachons, sans trembler, ce que cela peut être. C'est la rafale, et rien de plus. » 7. Lors, j'ouvris la fenêtre et voilà qu'à grand bruit, un corbeau de la plus merveilleuse apparence entra, majestueux et noir comme la nuit. Il ne s'arrêta pas, mais plein d'irrévérence, brusque d'un air de lord ou de lady, s'en vint s'abattre et se percher sur le buste divin de Pallas, sur le buste à couleur pâle en sorte qu'il se jucha tout juste au-dessus de ma porte. Il s'installa, puis rien de plus. 8. Et comme il induisait mon pauvre cœur amer à sourire, l'oiseau de si mauvais augure, par l'âpre gravité de sa pose et par l'air profondément rigide empreint sur sa figure, alors, me décidant à parler le premier, « Tu n'es pas un poltron, bien que sans nul cimier sur la tête, lui dis-je, au rôdeur des ténèbres. Comment t'appelle-t-on sur les rives funèbres ?» L'oiseau répondit « Jamais plus. » 9. J'admirais qu'il comprît la parole aussi bien, malgré cette réponse à peine intelligible et de peu de secours, car mon esprit convient que jamais aucun homme existant et tangible ne put voir au-dessus de sa porte un corbeau, non, jamais ne put voir une bête, un oiseau, par un sombre minuit, dans sa chambre tout juste au-dessus de sa porte installée sur un buste, se nommant ainsi Jamais plus. 10. Mais ce mot fut le seul que l'oiseau proféra, comme s'il y versait son âme tout entière. Puis sans rien ajouter de plus, il demeura, inertement figé dans sa raideur altière, jusqu'à ce que j'en vinsse à murmurer ceci. Comme tant d'autres, lui va me quitter aussi, comme mes vieux espoirs que je croyais fidèles. Vers le matin, il va s'enfuir à tire d'aile. L'oiseau dit alors « Jamais plus. » 11. Sa réponse jetée avec tant d'à-propos me fit tressaillir. C'est tout ce qu'il doit connaître, me dis-je sans nul doute. Il recueillit ces mots chez quelque infortuné, chez quelque pauvre maître, que le deuil implacable a poursuivi sans frein, jusqu'à ce que ses chants n'eussent plus qu'un refrain, jusqu'à ce que sa plainte à jamais désolée, comme un de profundis de sa joie envolée, eût pris ce refrain, jamais plus. 12. Ainsi je me parlais, mais le grave corbeau, induisant de rechef tout mon cœur à sourire, je roulais vite un siège en face de l'oiseau, me demandant ce que tout cela voulait dire. J'y réfléchis, et, dans mon fauteuil de velours, je cherchais ce que cet oiseau des anciens jours, ce que ce triste oiseau, sombre, augural et maigre, voulait me faire entendre en croassant cet aigre et lamentable « jamais plus ». 13. Et j'étais là, plongé dans un rêve obsédant, laissant la conjecture en moi filer sa trame, mais n'interrogeant plus l'oiseau dont l'œil ardent me brûlait maintenant jusqu'au fond de l'âme. Je creusais tout cela, comme un mauvais dessin, béant, la tête sur le velours du coussin, ce velours violet caressé par la lampe, et que sa tête à Malénore, que sa tempe ne pressera plus, jamais plus. 14.
Alors l'air me sembla lourd, parfumé par un invisible encensoir que balançaient des anges, dont les pas effleuraient le tapis rouge et brun et glissaient avec des bruissements étranges. Malheureux, m'écriai-je, il t'arrive du ciel un peu de népenthes pour adoucir ton fiel. Prends le don ce répit qu'un séraphin t'apporte, bois ce bon népenthes, oublie enfin la morte. Le corbeau grinça, jamais plus. 15. Prophète de malheur, oiseau noir ou démon, criai-je, que tu sois un messager du diable, ou bien que la tempête ainsi qu'un goémon t'ait simplement jeté dans ce lieu pitoyable, dans ce logis hanté par l'horreur et l'effroi. Valeureux naufragé, sincèrement, dis-moi, s'il est sur terre un baume de Judée, qui puisse encore guérir mon âme corrodée. Le corbeau glapit, jamais plus. 16. Prophète de malheur, oiseau noir ou démon, par ce grand ciel tendu sur nous, sorcier d'ébène, par ce Dieu que bénit notre même limon, dis à ce malheureux damné chargé de peine, si, dans le paradis qui ne doit pas cesser, oh, dis-lui s'il pourra quelque jour embrasser la précieuse enfant que tout son corps adore, la sainte enfant que les anges nomment Lénore. Le corbeau gémit, jamais plus. 17. Alors, séparons-nous, puisqu'il en est ainsi, hurlai-je en me dressant. Rentre aux enfers, replonge dans la tempête affreuse au part, ne laisse ici pas une seule plume évoquant ton mensonge. Monstre, fuis pour toujours mon gîte inviolé, désaccroche ton bec de mon cœur désolé. Va-t'en, bête maudite, et que ton spectre sorte et soit précipité loin, bien loin de ma porte. Le corbeau râla, jamais plus. 18. Et sur le buste austère et pâle de Pallas, l'immuable corbeau reste installé sans trêve. Au-dessus de ma porte il est toujours, hélas, et ses yeux sont en tout ceux d'un démon qui rêve. Et l'éclair de la lampe en ricochant sur lui, projette sa grande ombre au parquet chaque nuit, et ma pauvre âme hors du cercle de cette ombre, qui gît en vacillant, là, sur le plancher sombre, ne montera plus, jamais plus,